Oh, mantang-mantang nepek Pak Wabup, Diak. Nepek Pak Wabup, Diak. Ndak itu, Diak, ndak. Iyo. Ha, tu baru artis nan tibo, ko artis ah. Artis ah. Iyo, ba, taragak dia. Wah, garang-garang, nampak deh. Manga? Tagak. Manga? Tagak ang deh. Dia. Dak lu tagak. Fraksi. Ah, kapan? DPC kan, ya, ketua DPC, wakil bupati, ya lah. Iya. Bisa ya? Turun dulu. Kalau iko, Panjo ko alun bisa jadi apo dah, Pak? Alun bisa masuak kader juo, Pak. Andre kan alun tibo dah. Alah, pesawat sore tadi. Nah, tu bareng Mas Sekjen dia kayak besok. Dia nu ndak lah. Di Sirah. Kan anggota DPRD provinsi, kabupaten kota. Ya, oh, iyalah. Kepala daerah. Ah, kapan kita syuting, Pak? Kapan kita syuting? Eh, syuting. Sekarang kayu ulang. Ang mambuansang sen ka den taruih liak. Iyo, mambuansang sen taruih. Eh, jan mareh-mareh je. Mareh sen taruih. Ndak di dia ndak, kalau ndak kapua. Aja mangicek aja, tu sa mangicek samo, aku lah lameh den caliang, aku lah lameh den caliang. Ang sabuan sen. Tampek syuting, tampek apo, nyo sabuan sen, Pak. Kuat nak syuting siko dah galak. Iyo. Rokok ka marokok, eh. Tampek syuting buliah, buliah ang ki buli dia ampak. Siko mah bisa, aku lah kacik ampak dia nah. Tak iyo dia, lah mangka den caliak ni dia. Dari tadi lah nah. Iyo, sembarang sen. Oh, mantang-mantang nepek Pak Wabup, Diak. Nepek Pak Wabup, Diak. Ndak itu, Diak, ndak. Iyo. Ndak tu sangkuk kin deh. Tuang. Deh, am deh. Ndak kalua dulu lah. Ulah muak nan caliang baliak. Dia nak galak-galak, galak. Galak-galak, galak. Oh, acara ulang tahun kini ko. Ndak mapuak-puak ni. Ndak cakap-cakap dah. Ndak ado preman-preman kini dah, ndak bang dah. Iyo. Pokok ang, tu maliah-liah ang cek. Yalah, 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 maliah. Wah, dah. Ado yang tanyo lah, Kang. Jan galak, Kang. Tu galak mo nah. Apo cakak dia? Galak, galak. Ndak ado. Ganjil ado lah. Ndak lain, hanyo ado lah mo siko. Ndak yo, Pak, aku ni sabuah sen pamatang sawah ni, Pak. Lah, tu lah mangkak lah. Kalau dapan-dapan apo lo gak MPO sek, Pak. MPO sek, Pak. Ah, iyo. Alah. Ah, tu pi taruih nanti. Ndak kanai. Kalau urang dapat-dapat pejabatnyo, ndak apo sek nah. Yang nampak-nampak mah taji. Pejabat tu. Lah kaciknyo den cari, lah kacik. Kacik tu, bah. Iyo, bah, taragak dia. Wah, garang-garang nampak deh. Manga? Tagak. Manga? Tagak ang deh. Dia. Dak lu tagak ang. Ambek malu. Dak, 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 tagak. Tagak. Weh, lah, kalua. Capek. Ndak, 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 kan mangicek ang tadi tu. Mangicek-ngicek gitu dia. Ang tanyo je. Ameh caliak mah. Kok lah pesan caliak den, pesan den. Ada utuhnya. Lah pesan caliak eh. Iyo bana keboh den dia. Sabuah sen, sabuah sen. Weh, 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 banjir. Sabuah sen. Ah. Sabuah sen mamatang sawah dia. Oh, elok-elok mambawa kamari. Kok ndak jawab, majak kamari, ndak kapuak. Muak dia nah. Cubo lai, bar tujuah urang lai. Dak ado tong laki-laki je, wak. Tong laki-laki je, wak. Ah, jadi. Yang buka kan, capek lah sini. Tegas kuah. Capek lah. Jiko salah. Angkat ni, Din. Ndak, Din lah. Lah ka bubun baik, Din. Nak lah. Lah, lah, lah. Pasal jadi, eh. Pasal, pasal. Panjang bangah ni tu kamera. Dia galak bangah ni. Eh, cantik lah, nah. Hah? Eh, cantik lah. Panik gak? Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak? Dia oto dia. Iya. Iya, iya, iya. Dia jadi oto dia, lah. Lah, itulah pasal dia, nah. Lah, iya, iya, lah, iya, iya, lah. Iya, iya, lah. Minum indak, ah. Ah, minum. Ang, ang minum, ang minum, ah. Iya, minum. Eh, ah, minum. Dia bungkang aku dah. Pak Ben. Baju tu kau pakai. Oh, kalau dapan-dapan pejabat, aku tu suka kat MPO, Panjul ko. Ah, itu lameh dia. Alah mangecek nah. Muak den ko caliang lai. Anak-anak nak ambiak malu ah. Anak-anak banyak tu. Yo ang pi sabuah sen dia. Eh, den pi main, den pi nah. Apo dang? Den san dak dang. Nah, minum lah lu, dah kena, dah minum. Nah, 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 nah. Minum, minum, minum lu. Eh? Apo lah? Ini lebih serius muko. Alah, padiah nan caliak ang. No comment gue. Ang jan bebek kamera dah, Mak. Ang jan bebek kamera dah, Mak. Jan pasang-pasang kamera dah. Ko dak syuting ko dah, Mak. Oh, syuting jadi je lah. Weh, Firman datang surang lai. Mana? Mana? Man, Man, sini, Man, langsung sini, sini, Man. Ni, Man. Ha, tu baru artis nan tibo. Angko artis ah. Artis ah. Mangecek jan buko di bungkang lai nah. Pak, pak, pak. Tu artis tibo ah. Nah, mangecek nan artis tu sia? Nanti siko je lah masuk sini ni, dekat ini ni. Sini. Awak lah betul tu, Bang. Lah, sini je lah, sini je, depan ni lah, depan lah. Kan diantar je, Din. Antar udang, Din. Hah? Eh, tunggu dulu, Den, minum sakali lu. Ya, Den, Den kanai bali galeh anak arah, Den. Hah? Ndak, Den lah muak, Den, Den, ndak garah, Den. Nyo sabuah se, Pak, Den. Di ma pun nyo sabuah se. Nyo sabuah se. Iyo, iyo, Pak. Ayolah, lah mati dia ni. Eh? Ko langik kopi mah. Ndak, iyo. Mandul. Pacin, pacin. Lah muak. Jan seriang, seriang ka den. Antar lah, Din, Din. Din, Din, antar. Dak paralu den antar-antar deh. Den bisa, den ado kandaraan den surang. Ah, situ, Mak. Berarti, berarti duduk, Bel. Ni, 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 berarti ni, ni, ni. Eh, nyo kan ganjia mah, Din. Kawan kaciak buliah, kawan kaciak. Yo, antar nyo pakak, oh. Barani ang mantan den bugang tangan. Bugang tangan. Nah, mandok kaduo-duo itu model dah kacak lah kaduo, ha. Ah, ada kaduo. Samo kaduo palawan, ah. Palawan. Eh, malam, Nas. Itu, Nas. Ini. Ya, ya, sama, sama. Tinggi, tinggi, Nas. Dia, Nas, dia, Nas. Alah, jadi ang sensei, alah, alah, jadi nah. Alah, jadi ang dekat. Alah, jadi ang dekat tu, dia nah. Alah, jadi ang dekat tu. Alah, jadi ang dekat tu, dia nah. Minyak lang lah. Di lah pasal dia mancaliak ang. Pi angkit. Ma tagak dia. Mamik, mamik. Ka baranang. Wah, iyo cakak ang, eh. Dah, wah, rekod dah, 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 iyo dah, wah. Dah, ni sebuah tadi. Lai ka salasai awak duo. Dah tu lah, siapa? Awak pun dah siapa? Happy birthday. Pandu. Ai, tepuk tangan. Den sagan yo, Pak, liak. Iyo, sagan lah kadang-kadang. Yo, kalau ndak dakek apak tadi, eh, sudah, Den. Hah, Den. Eh, ya Allah. Dek dakek apak tadi. Iyo, iyo, dah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, John Pandu. Weh, bisa lah. Tu mak rumah Panjul, Pak. Selamat ulang tahun yang buat Bapak Wakil Bupati nan ka-17. Hah? Hah? Masa yang ke-17? Eh, Bapak tambah lah jago deh. 17. Oh, 17. Ayo, kan. 17 kali lagi jadi bupati itu. Weh, lamo deh. Kok balo kok jadi bupati, kok dapek 20 tahun lai. Ya. Ah. Kita nyanyi sama-sama. Iya, mak, kita nyanyi sama-sama. Happy birthday. Tepuk tangan. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Happy birthday to you. Silakan yang mau salam sama Mas. Iya, silakan. Kita yang ulang tahun. Silakan yang mau salam, silakan salaman ya. Aduh. Acting kita kurang tadi ya. Iya. Banyak anak-anak salahnya. Iya, kasihan kita sama anak-anak. Nanti kita dibilangnya berantem benaran kan? Iya. Apa cakap bananyo mah siaknya? Iya. Iya. Ndak, tapi dekat. Hah? Ndak, dekat, dekat lah dia. Oh, ndak, Din. Happy birthday, happy birthday to you. Kami ucapkan. Oh, sebelumnya kami mohon maaf nih, Pak. Kami sudah memprank Pak Wakil Bupati. Tapi tadi merupakan, itu tadi sudah apa, Pak? Tadi sudah komunikasi sama Ibu dulu. Bagaimana, Pak? Mohon maaf, Pak. Iya, siap. Makasih, nggak apa-apa. Yang pasti, ucapan terima kasih buat Kalek dan tim, ya. Kaleke, ya. Bukan, apa namanya? Kalek, Pak. Kalek, iya. Panjul, Panjul, Idin, dan Noe belakang kamera, Noe. Luar biasa, pranknya tadi sekaitan dengan kita ulang tahun tadi yang ke-44 tahun, dan yang pasti tetap terus semangat Kalek, Panjul, Idin, dan Noe terus berkarya. Sampaikan informasi dan edukasi untuk masyarakat Kabupaten Solok. Luar biasa. Sekali lagi, mau ucapkan terima kasih nih ke anak-anak muda seni. Luar biasa, anak-anak muda Solok. Thank you. Walaupun tadi ambo bingung. Saya tidak sengaja. Bantuak indak kayo bana, ko galak sajo mah bacarito. Tapi mukonyo serius. Ko serius kaduo-duonyo. Nah, luar biasa. Pokoknya tetap terus berkarya, Kalek, Idin, Panjul. Ya. Berikan yang terbaik untuk masyarakat Kabupaten Solok, Sumatera Barat, dan Indonesia. Oke, siap, Pak. Selamat ulang tahun buat Bapak Wakil Bupati Solok. Yang ke-44. Yang ke-44. Sehat selalu, Pak. Terima kasih, Kalek. Thank you.